Keima chu kaloinu hi tou ahi dan hi aneo lai chu na. Ama hi atouna hi kile lha ahi di dan hin na. Pao thei jang lai, khoja thei jang lai chu hita chu, iti ti dam, apao jong chu hung boi jing, ahilou le akhoja chu hung boi jing in, hung boi jing ahi in na, hitia chu api chun asei ahi in, atobang, ama jong hi apom lha, ason lha, adom lha um inte ati in na ama hin. Hello, hi. Velin tuni khun ana kimuto kit utin chule welcome back jong iga kibol uvin, Hahao Official Channel in. Tulai hi tobang video kan sem khom hon louna jong hung sot jap kit tan na, ni thum lang hung che kit tan. Ipi jongle, tuni kho phat na jong hiche channel a hi athah nung um uva, ahilou le hung lut thah nom leu channel hin, masapen in lemna le salam iga kibol uvin, tuni kho a hi video chomcha na sem utin, video abul a pat chaina chan hin ve dingin kitem uvin na, chule video, hiche channel, keini channel jong hi like, subscribe nabol nailou le, lungset in like, subscribe nahin bol dingin jong masapen in naheng uva kahung tao hon in e. Tuni kho a hi ipi lamdol video kan bol got hon ham tile, masang lang ahilou le channel kihin bol til lang ti dam na, iti dam ka channel ka YouTube hin bolna mong mong hi lha 10 na 10 months ago ti ho lang hi hung che tou tan hijongle, video isem chan a hin mi athah thah nung um jiuvin, video lang pangai ga sei dinga hi, members thah ti diu ham na, members thah hi hung tam tauvin tuhin jong, nangho ngailutna jal, kei kahi in, isopinu, loinu ngailutna jal in na, mi tampi nung um tauvin, chijeh a chu mi comment dung ho kaga sim ji le, mi tampi hin loinu chungchang a athem lou tampi um jiuvin, tuni kho a hi ani vei chan hi ti jeng utin na, neokhat ama chungchang, loinu chungchang hi neokhat hilchetna kaga nei nom in na. Ajeh chu mi tampi confuse ache jeh a chun, ama jong ga vet le melhoi silsel tobang a pao mo ahilou le, hitobang a ga um ji ho hi, mi alungdong tampi um in na, ajeh chu ka viewers ho hin ka video ve ho hi sei bang uva mi thah itam tauvin, hiche video hi khatvei sem kit lou di chu ahithei tapon na, masa kana sem chu ahile, ave jong um di, ve lou jong um di, hijongle tia chu mi athah itam tan uva chu neokhat loinu chungchang hi iti le pao thei lou ham ahilou le, iti le khoja lou va um ham ti khat hi neokhat ga kihilchen le, viewers ho jong hin het nom di katahsan jeh a chu, video kan sem kho ten hin tin na. Ipi hile, keini hi hitia kahung kiat na, kahung kichen hon a, hitia kahung hi hon jouva hi, khatvei hi, tua kaloinu apa ti jong na, apenna, apa penna nu ti jong na, api hi toh khatvei kakimuto hon in ama hi ken hoitah in kadong in, kaloinu hi iti dan a hitia um ham, iti le pao thei lou ham, iti le ama hi khoja lou ham tia hi kana doh le, ama hin hiti hin asei in na. Ama sei dan tah chu kan sei ding ahi. Ama hi thil dang dang ahilou, nat le sat ahilou le, aneo a hung paodoh thei til lai hi dammo neo neo ana nei a kona jong hi, hi tho ding ahin na hijongle, apinun ama sei tah bang chet a chun ga kisei le loinu hi iti le hiti ham ti khat chu na, ama sei bang chet a chun ga kisei le, aman hiti hin asei in, masang lai iti teng le, masang ti le sot tah chu kahi deh pon, eiti neo lai ahilou le, kaloinu te ho neo lai ti jeng ding tan tin, masang a chu mi hin khosung dunga hi kem ima asem a, hitia chu nilhah jan ti ho a hung mi kem a chu kichol a, hitia chun um jin na, ei hi in, a inkom dunga hi kem ana kisong ji hin. Api in aga sei dan chu ama aneo lai hi na, hung paodoh thei til til la. Sei khel lou le kum 3 ho hung val bep ho hung hi ti hin. Hiche kem chunga chu atouna ati jeng utin na, ama hi iti le atousah uva, iti ham ti pa chu kihe behseh pon na, jongle ama aga sei dan tah chu kem a hi atouna ahi. Dan chu adonna vang chu aga tousah uva, ipi ham khat aga lah le kah jong chu maithei na, kem a hi, kem chu sang tah jong lou maithei na. Jongle, dinlhup ho tabang khu hung jin na kem kisem le chu. Hiche kem a chu kaloinu hi tou ahi dan hi aneo lai chu na. Ama hi atouna hi kile lha ahi di dan hin na. Hiche kem a chu kile lha a, anoiya chu khohelouva ana lum ahi na, aman apin asei dan tabang chet chu. Kem noiya chu khohelouva ana lum a, hiche chu ipi pi ham ahung lo le, ahung khah phat na hi, apao thei jang lai, khoja thei jang lai chu hita chu, titi dam, apao jong chu hung boi jing, ahilou le akhoja chu hung boi jing in, hung boi jing ahi in na, hitia chu api chun asei ahi in, hinla apin aginchat chu ahile, masang lai kiti mai le, tabang, ama jong hi apom lha, ason lha, adom lha um hente ati in na, ama tin asei dan ahi, ama ginchat dan chu ahilou le, hijong hi ti katahsan in na, tabang a chu ama hi apom lha ahilou le, sei bang uva, mu thei louva um, a-engse ho jong hin, hita chu abol uva, apom lha uva, asot lha uva, akol ho asip peh uva, aleh akam jong asuhbing peh uvin na, sei dan deh deh u hi ga doh ji le, ahethem ho hi ga doh ji le, tabang ahung kile lha lei a, ahung kile lha lei kati in, kemson a kile lha jou vang chu, apao chu boi lha jing dan asei uvin, hinla tu langa hi, tu lang tin asot kit tan, chomkhat chu boi lha jing ti jou va chu, ol ol a hi, ahung ham ham hile, ahilou le hung pao pao le neo khat hung pao doh ham ham kit ahi bouvin na, hichu ama jong hi apenpi ahipon na, apao thei lou, ahilou le, kaloinu hi akhoja lou, apenpi lou, kum 3 ho ahung hi a, hita chu boina hin to a na, hiche kem a touna chu hung kile lha a, ason lha um ham, ahilou le apom lha um ham ti na, kihe talou jeh in chu, ama jong hiti, hitia hi tu chan a hi, apao kicheh talou, ahilou le, akhoja um talou va tai hin khomang khat hitan na. Ipi jeh a hiche kahin sei ham tile, sei jong kasei nom mong chu ahi deh pon hijongle, comment dung ho ga kivet jel mi alungdong tah tah um jeh in na, hiche hilchet lou ding kanom pon. Hijeh in chu koi tabang comment ho a nahin doh teng leu, hiche video pa link kaga share jeh a vet teng le, o, o, tia chu hetthem na khat nei jiu hin na. Masa video kana sem jong chu, min comment ho ahin doh teng le, comment a chu thil ahilchen dan ahi na, message ahilou le, comment thusutna chu thil hilchen ahi jeh in chu, keima chun kakam tah a chu, kaseina video link chu ga thot ji le, amahon a chu avet teng le hetthem jiu hin na. Ipi le amasa a kana sei vang chu ahile, ama hi adammo a hi, akhosi ho ipi pi ham ana nei a, hitia lou ho apeh khel uva, anu te hin hitia hi, akol lang sanga chukha a, ahilou le, apao akhoja a boi dan in kana sei na video masa a, hiche jong chu hitho hin ama jong hi, tabang a dammo ana nei a, loinu hiti jong atin, dammo ana nei a, hitia hi, khosi ti damna ipi pi ham, tiso ti ho vel khon nei a, lou jong chu, ana jen khel ham ipi ti ham chu, chencha in kihe deh pon na jongle, amaho seidan hilou le, family te seidan ti chu, family te jong ga ngoh thei hi deh pon na. Ipi le achan dinga lom ahilou le Pathen hi dinga chu koi jing in tin, ama hi ga het thei pen chu, ham chu ham doh tho, hijongle, eiho banga hi kichen lou. Ama vang a khoja ana um lou na. Het thei pen chu eardrum na, loinu eardrum se ahi jeng in na. Kala la comment ho chu ga sim ji le, loinu hi apenpi hilou le jen thei hinte. Kijen le dam inte ti jong mi tampi kamu ji in na. Hijongle, ama hi, ama jong hi kisei mai le family ten aneo a pat a ana hiti a kona hi, puina thei chan a ana pui uva ahilou le, jenna thei chan a chu ana jen uvin hijongle, adam jou lou va chu ahitan na. Ipi kisei le, eiho India a vang hi tahsan um pon na. Kinei jou hen lang ahilou le, sum le pai a kivat lou kihen lang, foreign lang dung ahilou na, US foreign country lang mong mong khun vang na, kijen go le upai khat um ding hin na, ipi jongle, eiho lang dinga vang chu, inkoten jong bol thei chan na bol uva ama jong hi, damlou ahitan na. Ipi le, ei jong chun dam hen lang hiti khat le ti chu kidei mama jing hin hijongle, ahithei lou ding chu gel gel a, ahilou lunggim pipi a chu ahithei pon na. Adeh deh a mi khat le ni hin khatvei lungso a chu hitabanga apao lou, akhoja lou, aga het leu, hiti lungdon jing ji uve hin na. Iti jong kihoukhah, iti jong kihou, iti kisinsah ti pa chu mi lunggimna pen ahin. Hijongle hi aum ngai ngai, kihou ngai ngai, umkhom ngai ngai, kipah ni kei vang hin. Ama hi akhu aja pon apao mo e ti jong hin kagel doh ji tapoi, eiho bang bang normal tah in kagel ji tan na. Khatvei ga gel a, ahilou le khatvei ga japel jot dinga chu lungdon vang chu um ji tho ahin na. Ipi jong viewers ho gelkhohna jal a ti sei bang uva, ka channel a jong mi members thah na. Mi themkhat nung tam ahilou le athah ti jeng utin na. Subscriber thah ahilou le, viewers thah nung um phat uva chu neokhat, Ken jong loinu chungchang neo khat hilchetna kahin nei be hen tin, isei ma bang uva, kei hetna, kei hetpa chu kasei hilouvin tin, apin asei banga chu, ama hi kema ana touna hi ana kile lha kho helouva, nom ahung khah doh le, hitia hi khoja lou paomol a hi um jeng dan a sei ahi na. Sei bang uva masanga, mu thei louva, iti dam a kol a sim a jong ho ma hi ti hin, ahilou le, pao ho hi a eng se ti jong u tin na. Hiche ho chu um hi ti in. Hiche a kona chu ama jong ta hi hung kho ti a, paomo a khoja louva um pai pai hi jeng in na. Hiche chu neo khat, hilchetna le, ahilou le seichetna kahin nei hin tin, chubana kaga sei be nom chu ahile, keini nei ngailu uvin, viewers ho hin mun chom chom a, gam chom chom a um ho ahiuvin, nei ngailu uvin, tamtah tah ahi jongle, 100 200 cha jongle tabang, nehkhom na ding hin jong nei hung kiphal jiuvin, nangho jal in sa le nga jong tui tah tah kanei hon in na, nei ngailut nau hi keinin alethuh na ding ima kanei hon pon, kilungtoh tah video ho kahin sem hon a, kajo kham kham hon a, tabang channel kahin hon na, tabang a kahung um hon hi ahi jeng in, nei hin support jom jing uvin lang, keini jong hi, nei support jom ban uva, mabana jong ka video ho nei hin vetpeh jing uva. Kah lah lah comment ho iga sim na bang khun bolpeh thei dang la kanei pon, na video hon kave in, ahilou le, na video hon like kabol jing in, ajona chan gei kahin vetpeh jing hon e ti loi jong um uvin ipi le. Kipa um thotho vin ima sum le pai a pang hih jongle, i video nahin vet pouva, ahilou le, ka video hon nahin vetpeh jing pou leu, keini jong hi, kathao hon anom jing e ti chu, iga kihetsah u hin tin na, isei bang uva loinu chungchang neo khat hilchet be lou ding chu kanop lou jeh a kahin sem hin tin, video masa lang jep ti leu hen, channel kahung kipat til lang jong chun khat kana sem in na, hijong chu koima pou ahilou le members thah itam jeh uva chu, hiche video jong chu amu lou jong idimset diu jeh a chu hiche athah a, loinu chungchang neo khat kahin hilchet be hin tin na. Ipi jongle, chomcha video in sem u chan chu hisah jeng u tin idam leu, phat dang dang ahilou le video thah khat in kimuto kit ta hi diu ham na. Ipi jongle video loinu chungchang kahin sem, neocha hilchetna kahin nei, hichan chu ana hisah taute ipi le, viewers ho nabonchauvin mangpha, bye bye, ikibol kit tauve. Bye bye.